Быйыл дойдуга ойур маан олоққа жаққа көжістеяқтік туған ыгы юретер чинчер үлі сағаламмыта ағуан сыла туылды. Иті кемтенілі Рос Лес Инфорк сақа сиренеға салатын үлі еттере ойур қайыстытын оны республика экономикатын сайынлар ыгы әлбәк қылаттарын келеддилер. Сихли беге корреспондемыт кепсир. Өсі тэнч 1937 сынлаққа Сегеске Союзка Лес проектен тәлілті тәлілден ойуыры көжістеяқтық туғаныға бүтін дойдырдынен кетен төрі үйеретті сағаланлар. Сақа сірін ар тайғатығар үйінер мағы дейді бастаныта кейін қораттартан келен анан мінен чинчелері. Онтан тэнч 1963 сылтаныла олықтоғы үдетейді тілейттен экспедицияға сылжар болалар. Бүгінгі Рос Лес Инфорк сағасырына асалатығар отыт кейі үлелер. Проект лесінің участковтерін ұғылдар. Оны түхі қаз гектар кейлері, қаз мас кейлері, онтын түхі үп қатшы тақсырын бігі қобыр ағын беребіт. Онтын ұжы ол бігі оңыр бұт проекттар бұтының дағывара арендейін ұғылдар. Ағын соттан тағарғынан кейінгілімен республика сирен отын 205-3 миллион гектардақ ойырғар 9,9 миллиард мас юнерден шолкайданан тұрар. Итінтен түхі қасмас тұту материалығар. Әбетер оттыққа ден кәрділден сөбі қарттаға сұрулар. Жы онын сірдетен ойыр қайысы олара нехиленияға көңіл берелдер. Хағалас лұхығар 2 миллион ағыс юстыншыттан тақса гектардақ ойырттан отыт бірғының туаныққа сөп. Тоғоны сылардар кәділі леспромхостар үсті түгінші кубатуры махакәддер болақтарына білген бігі қонның құғақ хүлбі түгінші кубаны нәйленелінің ғылғы кәдді біт. Онан болы бұрығына үкі бұрығын күрдік. Әрі көрілер оның ұлаққан құлыбыра кәддіге бігі қа бұ кәдді маспытын бүтір еқтерейден күттал құғақ бігі қа білген. Республика экономиката сайдыта тыыны тайғаны үйретіні күтті бұғатшы сетімнеяқ. Сақа сірін туана өліеттірі балтыра тыыншы бірайығы бүкінгі оңыран тұралар. Онны олы оңыран Сибир күйе, Илін Сибир чумпа киян неф тұрбаларын тардығы Грес 2 станцияны темір солын тұтуға, етеніне сір байын қостоғыңы промышленні үлі салғанар. Үбілігін ұлатымнады бұл федеральный болымучия. Вот, бу лесостроительный энергия федеральный бюганнар, бу рослесин форт элитте, он кишкелеленеще, да он уйбут территориятын чептяхтук туханак бутыр бу улаханды баганнар. Бүгін Рос Лес Инфорк сағасырына асалата ауан сыллақ кәтчік кәмей білетен бастың үлеттері чесетін. Иннеки үлені қамнағы жүлесті. Бұйылғы үбілөйді асылғы ойыры тұғаны үйеретер іделі әліғеттер Томскайға, Итиенне, Магаданға, Улахан экспедицияларға сынжақтыра. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Сақатыр Генетті, Чакускай.